Bono kaisa temperature komo. Garam khe tong da. Yona le hoya. Tamo le di mama, ya bai chari da. First dose na pura khe de lungnai wanai tong. Sita Devi le boni ya te sakoi tongma rok thung hai pai na. Tini chwng 31 May chini Maharani oncholo, chini Maharani sub center o chwng COVID-19 no twiwi je sara Bharat borsho o je COVID-19 ni twi, bishes khlai corona ni twi belai khe deso akranto ebong deso jamela wng tongo. Boni bising twi chini Maharani o kaisa chini sub center o chwng kaisa COVID-19 ni bagwi tini 31 May o otro elaka ni jara 45 bosor ni urde tongnai rokno chwng kobogo ebong tini joto o corona tika nani bagwi. Hingke boni bagwi tini otro elaka ni jara patro mitro rok phai sok phaijak. Tini chwng chainlainai. Khe boni bagwi jara jara nayakho tongnai rokno bo ang onurodh khaigo. Bharat borsho ni jeta Bharat Sorkar je declare rwmani onusare chini COVID-19 ni je vaccine, o vaccine no joto nawani wngbai langthung. Karon naya hwnkhe chini nijeni bagwi si khoti wngnai, dehani bagwi khoti wngnai, hani bagwi Bharat Sorkar jotono no vaccine free rwi tongo tabok chini desoni bagwi, chini jonogonni bagwi, jotoni bagwi surokhani bagwi. Kajei ang takhuk bukhukno koini thanai. Chwng vaccine no nagwi ke ke somalochona khaigo je omo no nakhe khoti wngnai phu ke ke ba rajnoitik goto bhabe alochona khaibai, kintu bo thik ya. Actually sara biswo o si chini corona ni jeta rugi koplok tongmani chwng nuk tongo. Boni bagwino chini o Tripura hasteo bo joto chini takhuk tei bukhuk, bishes khlai chini jonojati rok buchiya wng tongo. Bono ang khe koini muchugo, jotoi chwng corona ni vaccine no nanai, totoi nijeni bagwi, nijeni dehorni bagwi surokhito wngnai. Aboni bagwi jara jara nayakho tongnai rok jotono ang koinai, jotono nabaijadi chini Bharat borsho o jebabe chini Tripura ni government jebabe tak jonogonni bagwi jebabe dristibhongi nai tongo je COVID-19 ni bagwi, boni bagwi keno miss ta khaijabdi, karon jotoi nanai boni bagwi belai khe hanai, aboni bagwi jotono ang koinai. Tabuk chwng 45 bosorni urde chini nago ebong next time o khe jara jara 18 bosor kanai rokno bo chwng naphinai, hani bagwi jonogono ang koinai, khoroksa sano miss ta wngbai langthung, jotono nawani wngbai langthung. Namaskar.